croeso a diolch am ymuno ni ar daith ar hyd y Camlas y Canal gyda'n ffrind Caryl Roese. Croeso cynnes iawn i Caryl, ffrind da iawn i mi, ac hefyd yn ffrind arbennig i sefydliad celf Josef Herman. Mae'r cyfraniad Caryl i waith y sefydliad yn eithriadol fel cyn trustee, ac yn rwy'n bod amser yn barod i gyfrannu mewn sawl ffordd. Mae aelodau sefydliad yn meddwl am Caryl fel llys genad a rydym yn falch iawn ohoni. Mae bod Caryl yn Ystradgynlais ac ers hynny mae wedi gwneud y byd ac wedi cael cymaint ac yn dal i gael cymaint o barch am ei gwaith, llwyddiannus yn cerddoriaeth ac hefyd yn y byd celf ac addysg. Mae gen i enw da yma a thrafod. Hynny, mae byth wedi ei nofio a'i gwreiddiau ac yn dal llawer o atgofion hapus o Ystradgynlais. Heddiw, mae hi'n mynd â ni at daith ar hyd y Camlas. Diolch ar galon Caryl am raniau eich gofro. Rwy'n edrych ymlaen i gerdded y canal eto. Wel, dewch am dro gyda fi lawr i'r Camlas, yn wrth gwrs mae'r Camlas yn hir yn mynd o Abercraf yr holl ffordd lawr i Abertywed yn yr Ond wrth gwrs mae'n rhaid i ni wneud beth ydw i'n siarad am yn ble bach cil i ni mynd i gerdded, achos gallwn ni beth cynnydd y holl ffordd o Abercraf lawr i Abertywed. So felly, fi wedi dod i lawr o'r Sced i'r Sced. A wrth gwrs, fi pobl lleol yn siŵr o wybod pam i wedi dweud hyn, achos i ni'n mynd i ddechrau y crwydro, a byddai'n mynd nôl am lan a lawr o'r Camlas, lawr i Ystradgynlais sy'n ar ochr y Camlas, a lawr i'r afon Tawe, a nôl ymlaen fel yna. Ond o'r Sced i'r Sced. Nawr, oedd gwaith glo yn Ystradgynlais o'r enw yn Ysgedwyn Colliery, oedd yn had yn gweithio fanna. A fi'n mynd i ddechrau fanna a dod lawr y grisiau, mae'n dangos i chi slides ar un i mynd, a wedyn byddai'n gorffen yn y Sced, a mae hwnna yn Ysgedwyn Arms, na dyna le ni'n mynd i orffen yn y crwydroni. So felly, dewch i ni mynd ymlaen ar y slide cyntaf. Dyma ni, dyma lle yn Ysgedwyn Colliery fel oedd e pan o'n i'n groten fach yn Ystradgynlais. A fi'n ddiolchgar dros ben i Tim Burrell a gadael fi i ddefnyddio'r llun yma. A nawr, os ydych chi'n meddwl am y llun ar y top fel un ar y llaw chwith, rhaid ar ben y grisiau, dros yr hewl, oedd Colliery yn Ysgedwyn. A oedd y glowyr pan o'n nhw'n gwaith, o'n nhw'n cerdded lan y Camlas a'r ffordd hyn. So felly, i ni'n dod o'r Colliery, lawr y grisiau, lawr dros y bont fyna, a dyma'r afon o dan y bont, yr afon Tawe. Un ochr i'r bont a'r bont arall. A wedyn pan i ni wedi croesi'r bont, i ni'n dod i'r ca yma lawr ar y gwyledd fan hyn. Nawr, oedd y gad sy'n agor, oedd e ddim hwnna, oedd hwnna ddim yna pan o'n i'n groten fach. Dyma'r y gad arall, beth ni'n galw y kissing gate, y gad cusanu. A dyna beth oedd dyna. Ar ochr arall i hwnna, oedd loc mawr, ond wrth gwrs mae hwnna gyd wedi mynd nawr. So byddai'n dangos i chi lluniau o fel oedd fi yn Ystradgynlais pan o'n i'n groten, a fel mae yn nawr. So dyna fel oedd y Camlas yn y dyddiau ni. A mae'r llun yn nawr, bydd y sgwrs bach ni'n dechrau lan fan hyn, le oedd y gad cusanu. A wrth gwrs, yn y ca cusanu, fi'n mynd i fynd nôl i'n mynd edrych, oedd hi'n dwyll yn y nos, a oedd lot o bobl yn mynd i garu hefyd yn y ca yna. So felly, ni'n dod lawr y Camlas, a llun TJ Davies yw hwn. Mae'n rhoi cyniatad i ni gael ddod i fe ar y crwydro yna. A mae hwn yn dangos i chi fel oedd e'n yr eira.
y part hyn fan hyn, o'n i'n galw fe y radidoc. A mae bobl yn yma yn gweud pam y radidoc. Wel, fi'n credu oedd bobl wedi clywed y gair aqueduct a viaduct. A wrth gwrs, o'n i gyd yn siarad Cymraeg yn y dyddiau hyn. A felly fi'n credu maen nhw wedi clywed y ddwy air yna a wedi wneud mas o'r sŵn radidoc. A dyna beth o'n i'n galw fe. A mae'n bwysig i chi trio cofio y llun yma, achos gwedwch y tŷ pellach fan hyn. Yna chi hon o'n adro yna. Mae hwnna yn ôl o'r Camlas, ond mae heddi ddim yna o gwbl. Chi'n gweld? Mae'r Camlas wedi mynd, a nawr mae'r hewl newydd o'n gweud lawr i Abertawe yn hyn. Ond fi wedi dod i'r llun hyn a'r llun nesaf i chi gael gweld fel pwy mor isel oedd yr hewl, a oedd y Camlas lawer mwy isel na mae'r hewl heddi. So maen nhw wedi codi'r hewl hyn, ond mae'r tŷ hyn yma o hyd. A nawr, beth oedd enw'r tŷ, a pobl oedd yn byw i'r tŷ, oedd enw Jack yr Arch. A Jack yr Arch yn gwerthu letys a tomatos fanna. A tu fas i drws y gat, Jack yr Arch, oedd na toll gate yn adeg pan oedd y Camlas wedi dechrau bod fel, o'n nhw'n dod â glo lawr i Abertawe. Ond wrth gwrs oedd y gat na o hyd, ond oedd hi'n erbyn y ffens tu fas, ond oedd ddim yn defnyddio'r agor fel toll gate. Com am yn had yn edrych ar bobl yn mynd am dro bach lan y lawr, achos bob dydd Sul oedd bobl yn mynd am dro lan y Camlas gyda'r teulu. A fi'n cofio mam yn had yn mynd â fi lan a pan o'n i 2.5 mlwydd oed i gerdded ar prynhawn dydd Sul. A dyn yn oedd y llun hyn oedd Michael Pito, oedd e'n ffotograffer i'r Observer yn Llundain. A fe oedd maint yn yr lluniau yma. A dyma chi'n gweld e nawr. A'r rheswm i fi wedi dod i'r llun hyn lan, chi gael gweld y cas i fyna. Cas Sammy oedd hwnna. A ni'n yma yn gallu ware yn y car. Ond heddi, dyna beth sydd wedi digwydd i cas Sammy. A yn yr hen ddyddiau, oedd neb gallu adeiladu tŷ arno fe, oherwydd oedd llif gwastad yna. Ond heddi, mae'r cyngor wedi rhoi cyniatad i bobl nawr i adeiladu tai ar cas Sammy. A fi'n credu bod hwnna'n drist ofnadwy. Reit, ni'n dod lawr y Camlas nawr a i ni mynd lan dros pont Cwmgiedd. A fel hyn, oedd yr hen bontydd, a tair o'r pontydd yna yr holl ffordd lawr le i ni'n mynd i grwydro. Ond pont Cwmgiedd oedd hon, a bobl yn caru o dan y bont hyn hefyd. A chi'n gweld oedd bobl oedd Christian yn lan, a dyma bobl lleol yna. A chi'n dangos fel oedd e hefyd, a mae'r bont reit lan ar diwedd y llun lan fyna. Chi'n cael gweld pwy wel, mae'n edrych yn eitha ryff, ond fi'n eitha brydferth, a fi'n gweld eisiau'r Camlas. A dyma'r bus o Ystradgynlais yn mynd i Gwmgiedd dros y bont fach yma. Os dim syniad o'n i pwy sy'n mynd i wneud y llun hyn, ni wedi wneud ymchwil, ond gallai ddim yn ffindo neb enw neb. So, os ydych chi yn gwybod pwy sy'n mynd i wneud y llun, byddai'n ddiolchgar dros ben os rwch y newyddion i fi. Nawr, mae'r bont wedi mynd, a dyna fel oedd y bont, fel oedd e ar ôl i'r bont i gael i ddod lawr. A dyna chi'n gweld siop Eddie Shink, fyna, ond ni'n mynd mlaen, i chi gael gweld pwy mor ddiflas mae'r llun. A dyna fel mae e heddi hefyd, siop Eddie Shink, lan y top yna ca Eddie Shink i Wenhawr, wrth gwrs. A nawr mae goliadau yma. A fi'n credu mae ddim yn edrych, dim diddordeb yn y lle i fi pan i fi'n edrych ar hwn. Mae'n eitha chemical, heb unrhyw ensyroliaeth o gwbl, ond mae'r hewl yn brysur iawn o bobl yn mynd lan a lawr. Reit, fi wedi dod i'r llun hyn i chi gael gweld fel oedd y Camlas hefyd yn mynd lawr tuag at
y gwylod, ni'n mynd gerdded lawr hwn yr holl ffordd, ac o mynydd y fardeg lawr i Llywera yna, a wrth gwrs wrth droed y fardeg na leges i ngeni. Ond lawr yn y cornel fan hyn, mae mam yn had, ond fan hyn mae Catriona Herman, gwraig cynta Josef Herman. Ond mi wedi dod i llun mae hefyd i chi gael gweld y tai fan hyn. Mae yna 2 res o dau, a Crown Cottages yw enw hwnna. A nawr gallwch chi weld fel mae Crown Cottages. Ond cyn i ni fynd yna, fe brynon had bwthyn bach tu hôp, mae fan hyn yn y dyddiau yna. A mae wedi cael ei wneud gyda pensail yn wneud yn fodern. Ac o'n had yn gweithio o flaen y bwthyn, yn adeiladu y wal a tu fewn, a dyna fel mae'r tŷ yn edrych heddi. A dyna le o'n i, dim ond am flwyddyn a hanner, o'n i wedi byw yn y tŷ newydd yma, a mae'n rhaid chi gofio, taw y tŷ ni oedd y lle, yr unig le yn y lle i gyd, a bathroom a toilet lan llofft. A pobl yn dod i gnoco ar y drws a gofyn i mam yn ad, can we come and see your bathroom? A o'n nhw'n gweud, yes, dewch mewn, chybod oedd e'n rhywbeth rhyfedd i nhw. A dyma ni tu bas, wrth gwrs enw'r tŷ oedd yna Tosca, achos oedd mam yn dwlu ar opera, fi'n canu yn y corws lleol, a oedd sy'n bod yn dathlu dydd Gwyddewi neu rhywbeth gyda'r y ddrai goch ar ben yma. A dyna fel mae Crown Cottages yn edrych heddi. Chi'n gallu gweld y gwaniaeth, mae'r tai wedi newid, maen nhw'n edrych lawer mwy iachus llai wei, a mwy pryferth mewn ffordd, ond os dim llawer o character ar ôl y lle. Nawr, dyma stryd le ges i'n nghodi, Oddfellow Street yw hon, a mae hon wedi newid lot. Achos ar y cornel fan hyn oedd siop Dythu. Fi ddim yn gwybod ble oedd Mr Dythu yn dod o, ond oedd mam ddim yn hoffi prynu yn siop Dythu achos oedd e'n meddwl bod e ddim digon glân. A wedyn oedd siop fach lan y genol yr ewd, siop gym oedd i gael, oedd i'n gwerthu tyffus a pethau fel yna. A lan y top yna, mae'r Camlas, ond lawr fan hyn mae'r afon Tawe. A dim ond un car sy'n mewn, pan o'n i'n blant, oedd dim cael yn yr hewl o gwbl. So felly o'n i'n chwarae tu bas, o'n i'n chwarae hopscotch, a o'n i'n chwarae marbles yn y baw lan fan hyn. So o'n i'n eitha ddiogel le o'n i. Nawr te, mae siop Dythu wedi mynd nawr, na gyd sy'n nawr. A mae'r hewl yn mynd lan i Gwmdydd. So ni ar gwylod y stryd nawr. A ni lan fan hyn nawr ar y Camlas eto, a ni'n edrych lawr y stryd. Ond fi bod person wedi dod i'r sleid yma mewn. Ac sy'n moyn chi'n trio cofio'r llun fan hyn a fyna. Achos pan o'n i'n groten, oedd na siop un ochr a siop ar ochr arall. A oedd fel lun tŵ bach yn hyn. A oedd dyn o'r enw Billy East yn cadw'r siop yma, a fe'n gwerthu yeast, achos oedd pobl yn gwneud bara union yn y dyddiau yna. Ar ochr arall, ar y Camlas, oedd yna siop beth ni'n gweud yn Saesneg haberdashery. Oedd hi'n siop bach eitha Victorian, a oedd hi'n gwerthu y bwtwnau mwy o hyfryd o wedes i erioed. A pan oedd hi'n cloi y siop, fe wedes i oedd mam, please cer lan i brynu'r bwtwnau. A fe dath i a peil nôl i fi gael wared. A mi siwr sy'n nhw'n palu lan yr ardd yn y tŷ le o'n wedi cael yng nghodi byddwn nhw'n gweld lot o bwtwnau hyfryd yn y prif. Right, gan i fynd o'n unrhyw nefach. Ni'n mynd lawr y Camlas nawr, tipyn bach, i le mae'r postyn yma na. A i'r chwith, oedd na fynwent pan o'n i'n blant bach, a wal mawr rownd fe, a gart mas o haiar. Ond i ddim gallu mynd mewn iddo fe o gwbl. Ond mae'n debyg, maen nhw wedi gwneud ymdrech i wneud rhywbeth mas o'r fynwent.
ond pan I fi'n edrych ar hwn, fi'n credu maen nhw wedi anghofio fel sy'n gadw'r fanwent a rhoi parch i'r bobl a gall eu claddu yna. Reit, nawr ni nôl ar stryd Otfenno Street. A dyma'r tŷ ges i'n codi yn. Ond oedd hi ddim yn edrych fel ar y dyddiau neu cofiwch, oedd hi'n rhoi tip o'r le, achos y bobl dim ond glowyr oedd yn byw yn y stryd, a oedd y tai i gyd wedi cael ei renti, oedd neb yn bia un o'r tai. So felly, oedd yn ystafell weli lan fan hyn, a oedd yn bianw i yn yr ystafell fan hyn, a le o'n i'n ymarfer bob dydd am awr cyn mynd mas i chwarae. A lawr y stryd fe bach fwy, y tŷ bach na yw'r tŷ cynta daeth Josef, Herman a'i wraig lawr i Ystradgynlais i sefyll gyda 2 aleg a'i wraig Peggy. Nawr, oedd y tŷ pan o'n i'n byw yno fe yn rhif 8 ar 20, ond nawr mae fe'n 2 ar 20 achos mae rhai o'r tai wedi cael ei dynnu lawr. A ochr yr arall i tŷ ni, oedd y goeden hyfryd celyn yma. A pan o'n i 2 a hanner a 4 blwydd oed, o'n i'n mynd dros yr hewl, a ni'n mynd trwy gab mawr yma, a ni'n crygor y drws a gofyn, odi'r Harris arall na, please? A oedd Dick Harris yn dod i'r drws a edrych lawr, a dweud, ie, beth y ti'n moyn? Wel, gallai gael y canghenen bach o gelyn achos mae'n dolyg, a fi moyn dod i fe yn y tŷ i ddangos. Gallid wrth gwrs medde fe ddod a'i beth oedd e'n torri fe, a ddi'n gweud, ffaint i ti moyn? O, bydd 4 neu 5 pisi bach yn iawn diolch, o'n i fe, a ni'n gwneud hwn bob blwyddyn. So felly, 2 wythnos yn ôl, pan nes i lawr i wneud y llun yma, o'n i mor hapus i weld bod y goeden yna o hyd. Nawr, mi ar gwylod y stryd, Otfenno Street, a gallwch chi weld mae'r stryd yn edrych yn eitha glân nawr. A mae lot o bethau wedi cael ei symud, mae'n wedi cael ei tynnu lawr i weid y gwir. A mae rhaid i fi weid hwn, achos ti'n bach yn emotional nawr. Ond ar y spotyn un fan hyn, fe gwmnes i'n ngŵr. A oedd yn Ystradgynlais gyda grŵp arall, oedd nhw wedi dod o'r Almaen i wneud ffrindiau gyda pobl lleol yn Ystradgynlais. A ble o'n i nawr, dyma'r afon Tawe ar gwylod stryd Otfenno. A fan hyn, o'n i'n oifad yn i'n gweud Ystradgynlais, yn bobl yn gweud nofio yn yr arall. A o'n i'n gallu neidio fe fan hyn a nofio neu oifad fan hyn i'n gweud. Ond pan o'n i'n blant, oedd dim cod o gwbl. Dim cod o gwbl. Dim ond pebbles i gyd. A o'n i'n chwarae yna bob haf yn yr afon hefyd. Ond pan wedys i fe 2 wythnos, o'n i ddim yn gallu credu bod e wedi tyfu siwrt gymaint. A nawr i ni'n mynd i gerdded lawr ochr yr afon fan hyn, a ni'n mynd lawr i weld le mae'r tai na fyna. A Ystradgynlais yw enw'r lle yma, ond y lle fi moyn dangos y lle bach hyn sy'n bwysig. Achos yn y dyddiau ni, ni'n edrych ar y lle yna ar yr ochr hyn, a Butcher's Arms oedd enw'r lle bach na, a pan briodon ni, noson y briodas, eithon ni gyd lawr fel criw, lawr i'r Butcher's Arms i gael simsong a pen. A wrth gwrs yn Gymru, chi wastad yn cael capel a tu tafarn. A ni ar y bont newydd nawr, achos llif yr afon, achos mae'r afon yn codi o 90 uchel, mae'r afon wedi wneud drwg ofnadwy hen bont oedd yma, yr un peth o'r bont yn Gymraeg, yr un fath beth. A felly maen nhw wedi gorfod dod i pont newydd arni i bobl cael croesi ni. A dyma'r Butcher's Arms, so nawr enw'r Butcher's Arms nawr yw The Butcher's Cottage. A dwi ddim yn dal yn rhagor. So, fi'n bwrpasol wedi dod i'r llun yma, ni yn edrych ar y bont, i chi gael gweld y broblem ni wedi cael gyda'r afon yn codi yn wedyn, fi'n credu blwyddyn diwethaf, oedd y llifoedd mawr, a fe dynodd yr afon y wal lawr fan hyn, a hwnna'n beryglus wrth gwrs i'r tŷ, a wedyn ochr arall fan hyn, oedd e wedi tynnu'r wal lawr i gyd, so felly oedd yn dŵr yn llifo lawr tu bras i'r tai yna i gyd. A mae'r bont hyn, wrth
wrth gwrs mae'n bwysig hefyd. A fi moyn i chi weld reit yn y cornel draw yna, tŷ bach, tŷ hôl. Dyna le oedd Josef Herman a Catriona yn byw. Ond oedd Josef yn sefyll ar yr hen bont a wedi sgetio'r llunyn a dyma I lunau. Dyna fel oedd e. Fel welodd e fe yn ei feddwl. Y pont Ystradgynlais sy'n bod nawr yma. Nawr te, fi ar top street, beth am gael yw Pelican Street. Ond o'n I ddim yn gwneud llawer yn Pelican Street, ond ddim llawer yn mynd mlaen yn Pelican Street, yn wedi gwir. A felly, I ni'n mynd lawr y Camlas nawr, ond ar ben Pelican Street, oedd na bont fach cerrig eto, a oedd loc mawr fyna, draw fyny. A o'n I fel plant yn dod lawr, croesi'r bont, mynd trwy'r gap yma fyny, mewn i'r goedwig, a beth o'n i'n galw fe, y patch. A mi'n chwarae yn y patch trwy'r dydd o 4 o'r gloch pan oedd hi'n bryd I ddod gytre. A I ni, yn yr un lle nawr, ni wedi dod pellach lawr, a mi'n dod i'r stryd ora, beth sy'n yn sgwrsi. A tu hôl i'r stryd I ni nawr ar y foment, a mae'r Camlas oedd hi'n mynd lawr reit i'r diwedd. Ond oedd gwli bach fan hyn, a o'n I gallu mynd i'r gwli a lawr i'r stryd. A dyna beth o'n i'n galw goff buildings yn y dyddiau yna, ond heddi maen nhw'n galw fi y restr fawr. A mae hon yn bwysig hefyd y stryd yma, achos fi'n cofio gweld Catriona a Herman yn eistedd fan hyn a'ch y stôl, ac o'n i'n gwneud llun olew mawr o'r stryd. Fi wedi gweld e unwaith eto, ond oedd rwy'n yn gwneud ymdrech I werthu'r llun fel llun oedd Josef Herman wedi gwneud, ond nac y llun Josef oedd e, Catriona oedd e, achos weles I Catriona yn gwneud y llun. So, I ni'n mynd lawr y stryd mae nawr, a fi wedi gwneud yn bwrpasol, fi wedi tynnu, o mae Catriona, sy'n chi'n cofio'r llun tu ôl, oedd hi, dim ond I ffenni oedd yn un, ond oedd hi eisiau bobl I weld, oedd hi'n fenyw pert iawn, prydferth yn ein gweud. A oedd hi'n annwyl. A dyna Catriona. A dyma ni'n mynd lawr y rhestr fawr nawr. A oedd Catriona wedi cael pensaer I gael tŷ wedi adeiladu achos oedd e'n pop factory ar y lle yma. A brynodd Catriona y pop factory a fe gas i'r tŷ yma wedi adeiladu. A dyma, heddi, mae'r tŷ yn, mae'r ardd tu fas. Ond pan I chi'n mynd mewn i'r tŷ, dyma beth sy'n ar y stryd nawr. A pan oedd y tŷ wedi cael ei adeiladu, enw'r tŷ oedd Catria, achos dyna beth oedd Josef yn cael nhw Catriona, Catria. So benderfynon nhw mi alw'r tŷ yn Catria. Yn had nath yr enw y tŷ Catria, beth oedd tu fas yn y dyddiau yna. Ond yr ochr arall i'r hewl, fan hyn, y tŷ bach ar drws gwyn, oedd na tŷ tafarn o'r enw The Butcher's Arms. A pellach lan oedd na tŷ tafarn arall, enw Ystradgynlais. A magi bach Ystradgynlais oedd yn redeg Ystradgynlais. A fy neb yn ffrio gyda magi bach, taw dim ond beth dim ond lan I fan hyn, oedd hi'n dod I fi. Ond oedd hi'n siarp o'r marw. So ni'n mynd lawr yr hewl sy'n mynd bach, a I ni'n gweld gardd I atgoffa dyn enwog o Ystradgynlais, Dr. Daniel Prethero. Oedd e'n gerddor ac yn gyfansoddwr mawr. A mae'r Camlas lan ar y top bydde fe. So yna heddi. Nawr, ni wedi dod tu hôl i'r stryd eto, achos mae hon yn bwysig hefyd, beth sy'n mynd I weid nesaf. Fan hyn oedd y Camlas, a yn y nos oedd hi'n dwyll, oedd dim golau yna o gwbl. A felly, oedd pobl ifanc, pobl oedd yn caru, yn dod i'r Camlas, ar ôl bod i'r ddawns neu bod i'r pictures, a oedd hwn y cornel caru.
A fi wedi bod sawl gwaith yn y cornel yna'n caru pan o'n i'n ifanc. Ond o ddim wal na pryd hynny, a oedd y gamlas yr un lefel o'r eisiau nawr. A dyna beth mae'r cornel caru yn edrych ar hyn heddi. Rwy'n chi'n weld, mae lawer mwy isel, ond yn y dyddiau pan oedd y gamlas, oedd dim wal, a ddim lefel I gyd. So felly dyna le oedd lot o bobl yn mynd yn Ystradgynlais, a gobeithio bod y cwtch cornel yma yn wag I nhw cael mynd I gael snog bach neu cusan bach nawr yma. Senwylydd yn gallu siarad, wel, beth bydden nhw'n gweud. A dyma ni dod I bron diwedd y daith, y crwydro lawr y Camlas. A dyma ni ar sgwar, beth o'n I galw sgwar yn dyddi yn Ystradgynlais. A dyna siop gym, ond oedd siop gym ddim yn edrych fel yna yn y dydd yna, dim to mawr fel ni. A mynydd drym tu hôl wrth gwrs. A bob noson tan gwyllt, oedd na tan mawr ar y can yna fyna. Oedd hi enfawr. A dyna le o'n i'n cael tan gwyllt. A ar yr hewl o'n I gyd â fireworks ni'n taflu nhw at y gilydd hefyd. A reit ar y diwedd yn un, dyma'r llwybr bach I fynd lawr. A lawr ar y gwylod I ni tu hôl i'r tu tafarn. A dyma yn Ystradgynlais Arms. A dyma diwedd y daith. Diolch Caryl am darlith bod arbennig. A diolch am ddangos gymaint o balch i'n etifeddiaeth. Caryl, darlith cynnes, darlith deallus, ac y ddau o ni sy'n cofio'r amser emosiynol. Diolch bach. Pleser mawr, diolch mawr am y gwahoddiad. Dwi'n dod.